الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Sura Bakarar ayat nombor 168 óite loi 170 foijjonto. Allah formadde, "Ya ayyuhan nas, e manúic ókkol." Allah taalar ayator bútore hodún ayat iman olaré hoiyé de asé, ar hodún ahale kitaboré hoiyé de asé, Yuhudi Nasararé. Isai adde Yuhudi ítara ahale kitab, asmani kitab ola ítara yó. Taráre hoiyé hétab goríyeré. Ar hodún hotá dhairek duniyair manúic beggúnoré am elan goríyeré hoiyé. Tóile am elan goríyeré Allar Kuran Córifor mazé Allaye manúicoré hotá hoiyé mani Allah pakor rahámot ziyán asé yían am. Allaré manok goi no manok goi, hár uggúa manúicor sáñte Allar rahám asé, noóile Allah no manoiya duniyait thiki no faittó. Tá Allah e Sura Bakarar 168 nomboror ayatot duniyair manúic beggúnoré am touror uore hétab gorér, abas der, "Ya ayyuhan nas, e manúic ól, kulu mimma fil ardi." Zominor mazé asé dé cis ólor bútore tuáñra hoó. Mimma fil ardi, zominor mazé za kissú asé, éçe bútottu bas cis, zominot asé dé cis ín bekkín hái no faribá, éçe bútor bas cis. Tóile halalan, halal cis hoó, toyyiban, pakiza cis hoó. Napak, gondogi, ín no háiyo, halal cis hoó. Halal adde háram cis hoddé ín iman olaye ki goré dé, forók goré dé. Cúoror gussó háram buli hoói iman ola no háibo, kuñuror gussó, cúoror gussó. Kintu oinno manúic óle há. Dhaktor ólor fáisala hísabe ziín niki januar Kuran Córife háram buli hoiyé, íinor gustó hónot mazé dhoilla bodhoilla biyaram ókkol óde yían lot faa giyé. Ebbere bicí hosora bísora januar ókkol bad nodiyére undur óite bilai foijjonto hái fele dé Cainar koum óle. Etólla kintu dhoilla bodhoilla báiras ókkol neeli aiyé thaime thaime. Yahá tok ke korona báiras foijjonto Cainattú neeliyére accíl dé. Tóile Allaye hálal cis, pakiza cis, ziín háito hoór, íin am insánor sehétor fáidalla, aramiyotolla hoódde. Geza háa foredde, hána háa foredde, gaar taakot foida óibolla, manúic ól zindegi aramor sáñte, cántir sáñte guzari faribólla. Toi tuáñra zodi napak cis hoó, hárami cis hoó, yóttor mazé tuáñr zindegir aram lot nofaibá. Accá, yián óilde am hánar hotá. Islámi nozoriya loi saitó gilé hálal adde toiyab cis hoódde ziín néki hamani hálal, torika hálal. Iín óilde hálal hámani. Hánar bútore bazu ziníc hálal, bazu ziníc háram. Yián alok hotá. Ze hálal háramor forók kafére nogoré, musúlmane imanolaye goré. Hamani adde torika hálal hoódde yían ektiyar gorá ehónor zomanat bicí muckilla ekkán hotá. Nizottú háitte, nizottú thiañ foicá lagedde, cúdu thiañ siní de, zura foredde ar kessú noó. Yían zar bútore góille, íte jayes najayes íin notuaibóu, háram halal íin notua. Endilla mamala musólmanor bútore yó boóut bicí asé. Fakka Islámottú háli de étalla, mozbut imanottú háli de étalla fare de. Ze manúicoré zindigit mazé háram, hálal, háram forók nogoríbar héyal dilot mazé foida gorí doonot mazé insánor cóitainna héyale bicí mozbut ham goré. Tóile cóitanor torfottú manúicor dilor mazé osuasa dhále, cóitanor taakot cúdu eddura osuasa dháli fare de. Yar age cóitanor mutallek hotá soillíl bicí. Asóle zar cóitan tar bútor. Cóitane e foijjonto honíkiyóre bolazuri zua kéla baiyé dé notáibou. Noóile boóut manúic, boóut beçiyainde kiskisaitó, mor fuawá mobáil loi duanot boiccé dé eçé, cóitane sibi dóri zua kéla badde bazi óle ekká súrai loó, eén hoitó. E foijjonto dahá noza, tóile zar cóitan tar bútore fit goijjá. Te ham iín gorá baade, yáni najayes, háram, gondogi, hosora, ene iínor mazé mubtala gorá baade hone cóitane. Etálla Allah odáhottú yían maná gorí der, "Wala tattabi'u khutuwati shaitan." Tuáñra cóitanor nokcó kodomor uore nosoilló. Zedún ziníc Allah háram hoiyé, najayes hoiyé, insániyotor hélaf zedún ham asé, cis asé, ene omaincé, kuzattora maincé goré dé kuham ziín asé, iín beggín óilde cóitainna héyalor zoriya maincé goré dé. Manúicottú zeéñtte néki najayes, háram, golot torika, insániyotolla nuksan óde endilla ham goríbar héyal aiyé, buzá foribó dé cóitan aiccé. Toratori Allar hañsé touba, estegfar goríyoré mootor yadgiri gorón saá. Tóile cóitan ókkolé maincóre boóut kessú gorába. Cóitainna héyale osuasa eriya. Manúicoré biyá cádit mazé baça buwá baade iín cóitanor héyale buwá baade uwá. Iín honó jayes nái. Amin. Fuaré tuáñr fua tuñí súnnot goráiyo, eçé ammatta hána gorá forer, siñçí baça forer. Ene e thiañ gunor muhtáj boni boói táikke dé boóut manúic asé, boóut gorib asé. Íkka héyal nozaibou. Kintu cóitane tuñí ekkán endilla ham goró, tuáñre 10 zone siníbou. Eén hoóiyoré toiyar goré ham íinolla. Fatiya, duruz, zedín ham asé eriya, ekká fatiya duruz nogoráiba noówa, eén hoóde iín cóitainna héyalor éntu aiyé dé uwá. Hodín hamor cókol bála, kintu iín córiyotot nái dé étolla iínoré cóitanor héyal, cóitanor osuasar zoriya foida óiye eén hoówa za. Ene ekká hótom fora doó na, óde huzur hótom fora diya yíano cóitainna héyal óilo né? Hótom fora diya hoódde yían sáhaba keram óite, Rosúl sallallahu alaihi wasallam óite, honókiyór torfóttu sábet nái. Kuran fúnon sóabor ham. Tóile 10-12 zon dhakiyóre ene Kuran uggúa hótom goró. Yián no sáhaba keramor mazé faa giyé, no Rosúlor taalimot asé, Kuran hádisot nái. Tuáñi Kuran forí nozano, Kuran foillé bicí gom lage de óile, honó Kuran foróiya, Kuran forédde yíñot zaiyóre fúno. Noóile honó maincóre hoó, "Bái, añáre ekká Kuran fúno." Ar ehónor zobanat Kuran fúnite honó muckil asé né? Hótom fora diyar honó sobut honó zagat mazé en faa noza. Hóde moloi sáb tará goré dé. Yar age boutbar hoóilam, moloi sábe gorónor zoriya honókkán hóraf ham, nazayes ham, hálal nóoibóu. Moloi sáb kitab noó. Né, moloi sábor elóm asé dé íin kitab dóa. Elóm hoódde íine honíkiyóre bola zori dóri amól nogoráibou. Amólor ektiyar tuáñr bútore asé. Elóm alok zagat. Thiañ asé fán, thiañ tákile tuáñr ektiyar loi tuñí hóssa yó gorí faribá, bokílai goríyoré thiañ uggúa hóssa nófano gorí faribá, zoma gorí faribá. Tóile zetaráttu elóm asé háram hálalor, ítara hóraf ham ekkán gorér mani, thiañ asé dé manúice ziyót hóssa gorá foré thiañ yíñot nogorér fán. Baáz manúic asé dé duniyait ek haza hamaiyé dé, cúdu zomaiyé dé, moot foijjonto honó bála zinis galot di nófaré besara, bokílailla. Bála hoor gaat di nófaré, aram nódeké, ahér thiañr bunda cúna cáñdir gañththí félaiyóre hóborot sída. Tóile bahár surot iín cóitane gorá baade nazayes ham iín. Toi etólla Alla maná gorí dedde, tuáñráre duniyait háibar loibar hódin ciz diya giyé, híin tuáñra hálal torika loi hoóni, ar hálal ciz, pakiza ciz hoóni, cóitanor kodome kodome nosoilló, yáni hoiyí de endilla, nazayes, háram, golot torika ar insaniyotor hélaf zedún ham asé, zedún hafiya asé, solafira asé, matabula asé, dilor báfa asé, théngor áñça asé, endilla aiyédde óile héyal dilot buzíba de cóitane osuwasa dháler, toratori Allar hañsé toubá goró. Alla tuáñre fírai aníbou. إنه لكم عدو مبين. Cóitan íba tuáñrálla kúla ducmon. Cóitanor ducmoni ebbe zahér. Tuáñrár baforé foijjonto jonnotottú niyalaiyé de íbar namiri cóitan. Ene maincé hoóde, "Uçá, añár hotá nofúnodde, tor bafe foijjonto aijjó añár nam fúnile hafe," en hoóde. Cóitan íba añárár baforé jonnotottú niyalaiyé, Adom alaihissalamoré. Há, yían Allar hékmot, Allar hókumor baára, Allar taakotor uottú uçíyoré cóitane kessú gorí faribó de noó. Ar tuáñr ektiyar ki cóitanor torof estemal gorór, náki Allar hókumor torof estemal gorór? Alla tuáñre kúla cúçi diyé. Cóitan íte tuáñlla kúla ducmon. إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم. Innama ibáre kolimaye hasór en hoó. Mane, innama. Tóile siríf cóitane ziín goríbou, يأمركم, ziín hókum dibou, tuáñráre goittó hoibóu, بالسوء, burayi goittó hoibóu de. Mane, والفحشاء, fahcai, burayi, Allar naformani iín goráibou de. Mane, وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ar tuáñráre Allar bazá diyoré hodún zútha hotá hoó faibóu. Ene Allaye hoiyé fán gorí, zeén Yuhúdir alem ulama ókkole hoitóu, Allar bazá di di tará lekí lekí, ene asmani kitaboré tará nizor áte bodoli sódoli lekíyoré ibá Allaye nazel goijjé dé en hoitóu yá. Ene ما لا تعلمون, ziín tuáñra nozanó, cóitane iín tuáñráre hoibólla, Allar bazá diyoré hoibólla toiyar goríbou. Etólla cóitanor nokcó kodomottú tuáñra basi táikko. Hózorote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu ekbar sólor kúri, sólor kúri hodún fagaiyé, íin hár. Sólor kúri. Nun diyóre hár ni, manúic uggúa dháke boiçá aiccíl, íba yíanttú lori giyói. Lori giyóre hoódde, "Bái, aiyó, tuñíyo hoó, aiyé na. Ruza táikko néki?" Hoóde, "Noó." "Toi noká hoór?" Hoóde, "Aññí íin nizor uore háram goijjí dé. aññí noháiyum bóli háram goijjí híin. Te tuñí hoódde yían cóitanor kéyal, cóitane tuáñre ham yían gorábaiyé de, iín de hálal cis tuñí háram ká goijjó. Tóile tuñí háram goijjó de yíanor kaffara ada goijjó ni, age iín hoó, há báiye. Tóile hodún hálal cisóre tuñí háram gorónor zoriya nahái notáikko, tuáñre cóitane háram gorábaiyé de iín, maincé boóut hálal cisóre naháiyum, zíyor gorót, futor gorót, bouwór rañdá naháiyum bóli hoói sóong gorí féle. Zíyor rañdá, ene, zamair hána, endilla, futor bouwór rañdá, iín hálal. Iín tuñí háram goijjó de honó hoijja bázat ba tuáñr kessú uldhá óiye deri monor. Etónor mazé tuñí háram goijjó de. Tóile e háramor uore tuñí baki notáikko. Ekkán jayez hálal cisóre Alla ziín hálal goijjé, iín tuñí háram kiyólla goittá? E cóitane iín gorábaibó, ar Allar bazá di Allaye hoiyé bóli hoói hotá hodún hoóabaibó. وإذا قيل لهم, ar zeéñtte ítararé hoóa za, Yuhúdi ólore, ene Allar naforman ólore zeéñtte eén hoóa za, اتبعوا ما أنزل الله, Allaye ziín nazel goijjé iínor etteba goró, iín manó na. قالوا, ítara hoóde, بل نتبع, bolke añára etteba goijjúm de, maniyúm de, fúniyum de, dóriyum de, goríyum de, ما ألفينا عليه آباءنا, ze ham añára, añárár baf dadaye goijjé de deikkí faiyí. Ene, yián hotá fatiya ola beci hoóde ebbe nomane de. Fatiya nái, en hoilé ebbe nomane, añárár baf dada en hoi, kitabul baf dada eggúa kúliyóre boi táke. Ene, oçé hálal háramor hotá iín nofúne. Tóile hoóde añárár baf dadare ziín goijjé de añára deikkí, iín goijjúm de. أولو كان, zodiyó accíl de óile آباؤهم, ítarar baf dada, لا يعقلون شيئا, honó cis tará buzíto de noó, obuz accíl tarár burá ókkol iín, ولا يهتدون, noó tará hedayet ola accíl. Tarforeyó tarár gín manibó de bóle, iínottú bason saá.